Remix. La illallah, Maimunah kebangetan banget dah ah. Gue suruh makan eceng gondok. Ya ilah illallah, Maimunah. Ilah. Tega banget lu nyuguhin gue eceng gondok. Emang gue ular apa? Emang gue anak ikan? Ah, makan eceng gondok. Apa enaknya ini Maimunah? Coba lu bayangin. Apa enaknya eceng gondok dimakan? Ah, ilah. Allah. Bangetan banget otak lu kagak Maimunah. Otak lu kagak. Ya. Apaan juga? Eceng gondok mah buat ikan mau ular. Masa buat gua? Bangetan lu. Lu kebangetan Maimunah. Kagak lu, kagak anak lu. Kagak semenggah kalau kata Betawi dilihatnya. Coba lu lihat noh anak lu noh. Kalian pacaran atau sahabatan atau gimana nih? Pacaran, Bang. Udah berapa lama nih pacarannya nih? Baru kemarin. Kemarin. Ya, Nembaknya di mana nih, Bang? Di dekat rumahnya. Deket rumahnya. Iya. Ini kalian rumahnya pada deket-deket atau gimana nih? Beda dikit. Beda dikit. Iya, Gimana tuh Abang pas nembak pertama si Cahaya ini? deg-degan. Deg-degan. Iya. Terus gimana tuh nembaknya? Kamu mau nggak jadi pacar aku? Gitu. Gitu. Terus kakaknya gimana nih? Iya mau kata. Mau? Iya. Ini pertama kali kakak lihat si abangnya nih, gimana nih menurut kakak nih? Ya ganteng aja gitu, Bang. Udah, Itu doang. iya biasa. Abangnya nih, abang kalau misalnya keluar suka bawa ongkos berapa? Paling 20.000. 20.000. Iya. Itu buat jajan apa aja tuh? Makanan sama ciki-ciki. Ciki-ciki. Iya. Kak, kasih kata-kata dong untuk si abangnya nih. Sayang, jangan ninggalin aku karena aku sayang banget sama kamu. Kalau abangnya nih, kasih kata-kata untuk si kakak tercantik ini nih. Sayang, kamu jangan ninggalin aku ya. Aku masih sayang sama kamu. Love you. Dirman tuh, tuh lu lihat tuh. Tapi punya pacar? Punya. Punya. Siapa namanya nih? Kesia. Aulia. Kalian punya mantan? Punya. Punya. Ada gak mantan kalian yang kalian gak suka? Ada. Siapa tuh? Putri. Kenapa tuh si Putri? Gara-gara selingkuhin gue, Bang. Diselingkuhin? Iya, Oh, sakit ya? sakit. Lo, kalau lo? Ada. Siapa? Dian, Bang. Kenapa si Dian? Ninggalin gue pas lagi sayang-sayangnya, Bang. Kaki bisa diem banget itu. Ilah lo gayanya, Maimunah anak lo. Geli banget gua ngeliatnya. Ada gak mantan kalian yang kalian gak suka? Ada. Siapa tuh? Putri. Kenapa tuh si Putri? Gara-gara selingkuhin gue, Bang. Diselingkuhin? Sumpah gua geli banget ngeliatnya. Wah, ilah ilallah. Katanya mau diselingkuhin, katanya diselingkuhin. Yah, ilah mentah lagu lu tong. Abangnya nih ngomong lagi nih. Wah, Ada. Siapa? Dian, Bang. Kenapa si Dian? Ninggalin gue pas lagi sayang-sayangnya, Bang. Ilah ilallah. Lagi sayang-sayangnya ditinggalin kentut. Kentut itu mah kentut. Ah, bisa buat lu pada begitu. Ah. Tuh, satu lagi ya ampun. Berapa nih mantan mami tuh? Lebih, Bang, dari 30. Lebih dari 30? Ada gak mantan yang susah dilupain tuh? Aduh, Bang, lu jangan bikin gue nangis deh, Bang, nanya-nanya, Bang. Ah, anak lo kayak cacing kepanasan itu. Duh, ilah, lo kayaknya gue enak banget ngeliatnya. Gue geli. Ah, ilah Maimunah, geli banget gue ngeliat anak lo yang ini. Ya ilah lo. Mantan sampai 30. Itu mantan apa gundu Maimunah? Bilangin anak lo. Ya ilah, Allah. Ilah, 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 ilah. Udah gitu gue suruh makan eceng gondok. Sama lu. Gue ngeliat anak lu begitu, hancur pisan, hancur, udah hancur. Itu ngapa kayak ituan cacing apa, cacing kepanasan anak lu tuh Maimunah. Ngelendoy banget itu, ngelendoy banget itu. Lu lagi bunting ngidam apa sih Maimunah? Ambil gitunya anak lu. Ah. Makanya Maimunah, anak jangan dibebasin banget, pakaian kudu yang bener. Jangan sampai kayak gitu tuh. Ah, yang malu emang siapa ntar lu? Anak siapa itu? Anak Maimunah. Buset, kan malu banget Maimunah. Malu. Ah, gila. Udah ya, didik anak lu yang bener. Ah, awasin kalau dia keluar rumah. Tanya, lu mau kemana, Tong? Lu mau kemana, Neng? Ah, mau ke rumah siapa? Lu jalannya mau kemana? Jangan pulang malam-malam ya, awasin kalau bisa. Yang kenal, itu temennya yang kita tahu. Dengerin Maimunah. Yang bisa ngasih eceng gondok doang lu, gue suruh makan. Emang gue ular, emang gue anak ikan, makan eceng gondok. Bangetan lu ah. Wah. Udah ah, capek buat gue ngeliat keluarga lu. Ah. Assalamualaikum.